These are the type of fishes you will see in Sapele River, popularly known as River Ethiope. This fish is known as human fowl fish. Human fowl fish. This particular one is known as tortoise flatfish. This particular one is known as flat mud fish. Flat mud fish. This one is known as Kirikoflatmigius fish. Kirikoflatmigius fish. This one is known as snake batik. Snake batik fish. All these fish, you no go fit see them, na only diver. All those people wey dey do diving. This one, the female one, and dem fit dey see all these fish. No be joke o. Divers wey don go deep, deep, deep.